Uccen d tmelqubɛet. Yiwet tmelqubɛet ad teg lɛecc-is deg ifri. Ad tezzel tessefrurex, ffɣen-d ifrax irkelli. Seg mi ara d-tecreq tafukt, alarma teɣli dayen, nettat tettruḥ tettuɣal, ifrax tesselqaḍ deg-sen. Ass-nni iɛeddi-d wuccen, iwali-tt dɣa yesla i tarwa-s la sčewčiwen, yenṭeq yenna-as: "A lalla, tger-d yiwen neɣ ad n-aliɣ?" Di nettat tebda sniddem, tebda tiyita n liẓer, tger-d fell-as ad tenqeb. Yebda wuccen yettaḍsa, yenna-as: "Ah, i m-nniɣ, ḥerrek iman-im a lalla, ḍegger-d yiwen neɣ ad n-aliɣ." Si tqejjirt teṭṭef yiwen, ad as-t-id-tḍegger yečč-it. Azekka-nni akken nniḍen, ad yaɣ tannumi taɣ-it. Trut neskaf ulac, ad teɛyu tettḥawat-it. Teṭṭef yiwen si tferret, ad tḍegger as-t-id-taɣ yečč-it. Ad teqqim tettru idammen, ad tgezwaḥ tezzu tasa-s. Yaf-itt ibellirǧ akken: "Acu kem-yuɣen?" Yenna-as. Temla-s tin s-iga wuccen, d lbaṭel iɛeddan fell-as. Yenna-as ibellirǧ: "Ayen, a taxlaxalt n yemma-s, ikellex-ikem bu tḥila, amer yezmir ad n-yali, tili ulac acḥal uya, mačči t-yeṭṭfen ar ass-agi. Lameɛna i s-teqqareḍ d leflan i d iyi-yemlan, nekk ruḥeɣ ma ad iyi-tesreḍ, yuɣal abrid i d-yefkan." Azekka-nni dɣa ataya, Si Mḥemmed yenna-as: "Qliɣ, huzz iman-im a weltma, ḍegger-d yiwen neɣ ad n-aliɣ." Nettat tenna-as: "Ddu sya, mazal-ak ay azerqaq." La yessagad iɛecca, la yettaggez s uberwaq. Ad yettcebbib deg ifri, lameɛna ur d-yeqḍa ara. Yenna-as: "Awi-d a yexti, ah, neɣ ad xedmeɣ kra." Di nettat d nniya kan. Tenna-as: "Ruḥ, ɣef yiman-ik. Tiḥilal ayen iɛeddan, ad yečč Rebbi aqerruy-ik. Ɛemmi Bellirǧ yenna-yi, ur tezmireḍ ara ad d-taliḍ. Ruḥ, la smaḥ zdat Rebbi, d warraw-iw tessaliḍ." Ad as-yerr yenna-as wuccen: "D wi ɛefnaḍ imi yenna, anef-as kan bu ijeɛquren, anef-as ad ṭṭfeɣ ufuḥan." Uccen iruḥ nettat teɛnu, i Bellirǧ ad as-tini, taluft ad as-teḥku, deg umeslay amek i d-teɣli.